Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, pada kesempatan kali ini kita akan review mesin tempel 3,6 PK. Merek Parsun, katanya mesinnya bagus cuman handle saja yang keras. Gantung di luar aja. Mari kita akan turun mesinnya, baru kita cek handle-nya. Biasanya handle-nya keras, itu di atas atau di bagian kaki, itu akibat uapan air laut. Ini tutupan mesinnya merek Parsun. Entah ini buatan mana kita pun tak tahu, tapi aku lihat mesinnya bagus juga. Apa ya? Bisa. Ini apanya lagi? Itu buka kan itu? Dua ini. Bisa kan? Benar ya enggak? Pakai kunci shock tak?
Oke teman-teman, mohon dukungannya dengan cara klik like dan subscribe. Kemudian tekan tombol loncengnya, supaya kalian yang pertama mendapatkan video selanjutnya. Terima kasih atas dukungannya. Yang buka ada salah sama. Ini juga. Mana bos?
Itu pakai apa bang? Mana? Pakai alat-alat. Google gitu. Iya. Apa malah ya? Ini yang bisa dikit. Kalau kita pakai. Google aja. Kalau Google lagi. Dasar aku bawa sini. Lagi. Hah? Kau kan dulu. Kami kan saling bantu sana. Itu makan enam bro. Balik. Ya, berapa lah tadi tuh? Banana mana? Air ringkai? Bukan. Sembur. Sembur? Ya. Tahu bang sana bang? Ya, aku sering sana. Ya. Pancing. Sama abang pegang mancing juga nih. Hah? Mancing juga. Iya. Hmm. Kenapa mancing jalan-jalan kan? Blessing. Masih kan? Ya bang. Iya. Semalam saya kontak ini. 15. Ya. 15 saya tak nih. Mesin trek. Kamu baru malam aja? Kalau ini kayak ada masanya tak pandai. Ya. Ada pandai. Kita pilih nanti di Depok. Kenapa? Pas juga. Nyetel ya bang ya? Harus pas nyetel ya? Ya jadi kan. Nomor mana? Ini pertama kali di sini. Motor pun enggak. Ya, motor pun ada yang depannya. Bagian yang biasa-biasa karbu, plastik gitu-gitu aja. Kalau mesinnya tak. Kesini tadi pakai apa bang? Motor bang, tuh gitu. Mati situ. Jam berapa deh? Pagi-pagi dah sini. Soalnya kemarin tidur sini juga mana tadi malam. Jadi kemarin dah sore. Pakai kandang bang di sini. Ya. Ya. Ini di bawah itu ada juga bengkel ini. Bengkelnya ada tapi gantinya bos. Hah? Apa itu? Ini juga. Minta tolong itu buka.
Hah? Jam yang ke bawah atau di sini ya? Takut ke bawah tak? Hah? Ininya yang keras nih. Ini tak kuat karetnya nih. Tak bagus sangat. Buka ini dulu. Bot ini buka tengok dia terai dah. No, betul lah. Bot buka ini. Ini buka. Bot. Ni tak bisa keluar. Ini mesin Cina juga ya? Oh, bawah yang jam. Hah? Bawah. Bawah ya? Bawah yang jam. Ternyata bagian bawah yang keras. Mari kita akan buka kakinya. Ini yang belajar apa? Jadi belajar. Itulah, minta kancing itu. Ada kancing itu pakai las. Jadi kat sini bang. Oh, Jadi lah kan. Bisa pakai 2 hari. iya. Gara-gara las, lah banyak penyakit ya. Hebat kalau kan. Terus jelas dia kan. Pening sendiri dia. Tak ada kunci kamu sini. Ini berapa kali sobek kemarin? Makanya banyak. Plastiknya tuh. Pakai motor. Berarti bang kemarin kesini juga ya? Apa? Kemarin. Nah, Nah. nah jalan ke sana dulu sana ada yang murah. Kalau mau yang mau masuk. Ini ada yang Taiwan. Apa? Murah lah daripada yang baru. Murah lah daripada yang jaket pun ada. Murah tak? Kualiti bagus. Mana-mana ada yang
Ajak lagi tu. Banyak tu, buka ini ram. Tapi kan ini pula dia buka. Dulu tak, buka kasi. Dari tengah tak. Ini kan ini tengah. Buka ini kan rumah ini kalau dah tengah mana itu. Kalau dia buka ini. Jangan sekali lagi buka itu. Siapa ni? Jadi, yang mana nanti? Ini je. Nak buka macam mana ni? Ini buka ini Pak. Ha? Ini ganti. Rumah mana buka tu? 2 kali buka ni. 2 kali lupa ni. Ya, dua bukan. Apa? Ini Pak. Ha? Ini? Mau pasang juga? Ah, Ini buka aja? iya. Pasang Pak. Pasang sekali? Iya. Tutunya ada? Ah, Tutunya ada? ada. Ha? Ini alatnya kan? Ha? Ada. Ada. Ini? Aduh, 2 biji? Iya. Pasang 2 biji? Pulang karena sedikit udah. Kawan itu. Cuma gelas ni. Nah, boleh ini gelas. Apa sebabnya Bang? Apa sebabnya? Sebab dia, saya Jepang ni malah bikin. Berapa di sini? Dan pecah. Bos, buku itu ada tak bos? Ha? Itu. Ini muka ini 12. Ini. Muka ini ada. Ada tak kemarin aku ada yang beli ini. Aku kan sering, aku kalau otak-otak kan beli terus. Ah, Oh. dulu biji. Mana ni dia? Jangan ini. Lagi? Boleh ya. Oh, kat sini. Ini buka juga kan? Yang ini kasih pisahkan, yang sana kasih pisahkan, jangan campur. Jadi, abang ini ya, Bang? Tambah saya.
Banget yang masak. Mau pasang. Lupa kok. Saya ingat sekali cuma. Apa? Dia ini macam mana cara pasang? Kan ada tombol ya. Alat apa baru kan? Buku baru, ada satu Pak. Kan ada tombol dia. Atas ya? Ya, ada. Pinnya tuh saya pasang dulu, pasang kelahan tengah dulu. Tapi, satu, Ini kan? satu. Pasang yang tengah dulu. Iya. Ini ke tengah. Itu kuat kan bisa dipasang kan? Tinggal lihat aja mana cara pasang. Ini bukan yang tengah dia. Ternyata bagian ini yang keras, tadi aku ketok, makanya dia agak longgar. Pin dia salah tuh, lihat pin dia dari mana pin dia? Putar balik. Hanya diputar lagi, ha, putar sana. Belajar Pak.
Sini kau ke? Sini kau. Tiga. Sini bang. Bang, bang. Gelap. Terima kasih. Mari. Halo. Ah. Baik kamu. Hah? Oh. Apa emang? Hah? Apa lah? Lem desktop yang abu-abu tu Kosong. kosong kan? Tak, itu ada. Halo. Halo. Ah. Halo. Ayo kita nyata lah. Halo. Halo. Lagi sekali. Aku mau itulah. Boleh lah. Dia kaki perlahan ni. Kalau ni dah buka. Tangan aja, tak apa-apa. Ya, 600.
900. Yang 900 lebih semua. Kan? Dari ini mana dari ini? Dari mana bawah ini? Hah? Dari mana bawah ini? Ada macam mana komplit? Kalau ada lah. Ada ni lah. Balikan lah. Bos, kita lakukan apa ni, Bos? Nah, Kalau sebetulnya. eh, bang saya sama. Kita pasang seperti ini. Berapa semua? Cek aja, tak payah lihat lagi. Cek aja, lagi jejak dia. Ini siapa penuh? Yang tidak ngintip. Yang kuntik ya? Yang kuntik ya? Hah? Mana ni? Bro. Awak. Okey nak ni. Ada dengan baru ni. Beda dulu. Pani Bos, mana? Pani apa itu? Entah sejauh semua ke? Anak-anak kecil. Ya. Kau cia ke lo bohong lah. Ya, Sedap eh? yang aku sama. Bos, Apa? apa dia mana? Ya, betul sedap eh? Belum sih? Siap dia lah. Boleh ya? Ya boleh ya? Ya, kita nak buang lah. Thôi, sẽ kén. Siap kereta macam ni. Oh, Thôi, được cô á? cái quỷ lại mẹ hả? Qua là Quý tiền à? bác sẽ qua. Boleh sampai kan? Hah? Sampai kat mekanik ni. Apa mau dia apa?
hujan kuat sangat susah. Tak hujan panas. Hari Minggu aku pinjam ya. Hah? Kuat. Ini hari ini bawa nampak matahari. Oh, ini dah putar kau ni. Nah, ada macam gelap tuh nangis tuh ya. Ini kenapa matahari naik hujan lagi nih mas? Oh, ya gelap. Kita ada makin sakit semua. Berarti kan ikan lain boleh ambil. Mengarah ikan aja. Kenapa? Hah? Tak mau hidup ya? Itu orang mana? Salah. Ini pak? Jauh tak? Ikut kau saja itu mah. Kita ada. Balik jauh bang. Hmm.